Vawisun tarik ni 9 April thla kum 2025 hin hi banhai kan hang phun ṭan a, hi Uttamjoy Para chun biekin thar a mamaw ta leiin biekin hlui. Hi hi biekin hlui a na, kan insit ta leiin a sunga hin kan hang lut khawmin a mi keng ta naw leiin tuta ṭum tukum hin hi biekin thar Pathien hratna beiseiin biekin thar ditna leiin mamawna leiin biekin thar ei hang riruong ṭan chu ni a. Mi tinin kohran mipuihai khawmin in ṭawngṭainahaiin mi hriet kan mamaw tak zet. Vawisun ban pakhat hi hi tuhin inngirtirin a um ta a. Ban pali lai chu vawisun inngirtir zo dinga riruong fepui a nih. Khuo luma hi tlang sina hunghai khawm an sawl tlang hle, ṭhahnem an ngai nasa a. Biekin thar nei hlak tak an nih Uttamjoy kohran hi. Hma an lak nasa nih, an hlawm ngai tawl a. Vawisun tarik ni 9-a ban ei hang phun ṭan hi iengtik am ei bawl zo ding Pathien thu thu ning a ta, Pathien hratna ringsanin hma lak tawp a nih. Ṭawngṭainain in mi hung hriet zui kan mamaw tak zet.